Setiap ingin melangkah untuk mencapai mimpi, seringkali kita merasa tidak percaya diri. Setiap langkah yang kita ambil terasa begitu mustahil, sering lelah, dan sempat ingin menyerah. Tapi saat aku melihat ke belakang, aku percaya. Setiap langkah yang pernah kulalui, setiap lelah ini pasti akan berarti. Karena aku selalu mengusahakan yang terbaik dari yang terbaik untuk diriku sendiri. Demi menjaga, merawat, dan menutrisi kulit ini,